Hello, guys. Good afternoon. Good evening. I greet you guys according to your time. My post just arrived. My husband ordered stockfish from Italy. So I want to unbox it. Where is that other phone? Not this one, the other one. The big phone. Maybe it's not here. So I want to unbox it. It's not here. So I want to unbox it. So we order this from Italy. I want to unbox it. Let me share the video to my other page. So please like and follow Jerry Wife page. This is everything about us, my wife and my husband, my children, my lovely people supporting us. Please, if you have not yet followed this page, like and follow it. Here we'll be doing something more about our family. Yeah, Jerry Wife page. At times we still dey do saga, but no be like that. Na Esther talk show, na be saga, but here is about family. So we order this stockfish from Italy. My husband friend live there, so he help us to buy it from the factory. Then he post it for us. So I want to unbox it so that let's just stay tuned and let's unbox it together. Okay, my lovely people. As I just receive it now, I say let me do the unboxing so that. So let's do the unboxing together. Please share the video, and if you want to get it also, you want stockfish, you want to buy, don't worry. You can get stockfish from me also. If you want stockfish, you can order through me. I will also introduce you to my husband friend who share the video. You know say people no gree come watch because na better thing. Dem no like better thing. Na go kill your mama, go kill your papa. Na dem dey like. If na another thing now, now I talk for here just now, you see them. They'll line up. They want come watch. You see, but we move, okay, my lovers, we move. So make I unbox the stockfish. Na stockfish na full here, so stockfish. Because if I dey cook, I dey like to dey put stockfish, egusi, ogbolo, okra, anything wey I dey cook, I too dey like stockfish inside. So I too dey like stockfish. So that my husband brother, I don't know whether you dey watch us. Thank God, my husband said thank you so much. Eh? I really appreciate you. The one wey we buy 3 or 4 years ago, na him still help us buy am. We still buy many. That one wey we buy, we buy five, almost 30 kilo. So e really spend time. E no quick finish. So na him still help us buy this one now. Na him still help us buy this one now. So, bros, I really appreciate you. Thank you so much, sir. May God bless you. Thank you so much. This is your food, though. My son likes stockfish. He likes stockfish. Even my daughter. For a long time now, for a while now, they have not been seeing it. My daughter had to ask me, "Mommy, you don buy stockfish again? Mommy, where is stockfish?" I say, "You will not understand. If I go and buy in Africa shop, e no dey reach anything. If I go buy for Africa shop, if I just take small like this, 20 euro, e no go reach sef." So this one now is better. Just buy quality. There is plenty, you know. So this one I post within, from Italy to Germany. This post na Italy to Germany. I think they post it 3 days ago. 3 days ago. I get am today. The post wey they post for me from within Germany, yeah, I no see, I no know wetin happen, no. Only God na know wetin happen. Eh? Post wey they post for me within Germany, yeah. Imam, yeah. I no know wetin happen. The post wey they post for me within Germany, I no see am o. Osa erunye o. Can you go and put music? So that more dey hear music dey open now. Take that phone to use it to put it. So na so wey e be o. Post wey dem post for me within Germany, Mamie. This one na from Italy. I get am within 3 days. My people, I no know wetin happen o. I no see am o. I no see my post within Germany. Cloth wey I sew for the party wey I don go. I don go the party. Cloth I no see wear. After party, I no still see o. Na next week be my, next 2 weeks is my birthday, oda, on the 4th April. Next 2 weeks is my birthday. My birthday is loading. If you know you love Esther Talk Show. 2 weeks and two and a half weeks. Two and a half weeks. So see this one now. Me, I just talk say how much wey this one take come. Let me say 80 euro. As e dey here, so 80 euro. 80 euro. This plenty one, 80 euro. With the posting money, oh, now I say na 80 euro. 80 euro. So if me wan sell am now, 100 euro for this one, 100 euro if you wan buy. If you no wan buy, I go eat am. You go more gbẹ last cash come. So na 80 euro na e take reach here. If you buy am 100 euro, you fit still sell am, you tie am, you sell am. So as e be so now, 100 euro. As e be so now, 100 euro. Na 80 euro e take reach here. Both posting, 80 euro na e take reach here. So if me wan sell am, 100 euro. So if you like am, you import na flesh o, flesh. Na flesh e be, dem cut am small small. Iya wa gia kere kere. Wa ya le ba e igba paro na flesh. Dem cut am. Flesh na your full inside. You dey get no. So na the three be this. If you wan carry, one is 100 euro. So if you wan carry, come carry. Well, if you no carry, I go put am for my freezer. So if dey use am dey cook. So na three. Na im be this one. So this three wey dey here so, e come with 260 euro, 240. Na e take come. So if me wan sell am now, na 300 euro. So one packet is 100 euro. E come with 80 euro. Na 80 euro me take buy am. So if I wan sell am, 100 euro. So if you get interest, take my phone for this thing, you come collect am. If not, we go eat am o. So me and my children, make I show una, make I open one. But hey, bad mind o, dem don take am. 'Cause I'm a queen. But the way they know I'm at all. Oh, silly my joy, oh. Summer, yeah, yeah, yeah. See the way they smell, they smell. You know, say na flesh. So if you want, order your own. 100 euro. So very my radio. See am. If you want 100 euro, order your own. If you want buy am for Africa shop, this thing e go reach 150 for one. If you want buy this one for Africa shop, e go reach 150 or 200. If you want buy am for Africa shop, e go reach 150, 150 because dem come tie am small small. So na flesh. Let me pick that cup. So if you want, make you no go throw away. So if you want buy one, na 100 euro, come carry. Make I pick the call wey dey come. You come carry o before dem go buy am finish. Hello, my sister. You dey watch me? Oje. Okay, ati o abi 80 euro wa ya se mana. Ati o abi 80 euro o ya se mana. Okay, so 100 euro work ba because Mado Italy go no ya se mana na ga 80 euro with the posting money I dey buy. Okay now. A problem iro, you know, also no go dey gbe ti me, ni be na send e, Account number no, ki go no aya post e ke ya uri yo so that post e go won. Okay, ya send address me. Ya, uri account number me. Okay, ya, okay, ya ri no. Okay, then no problem. Okay, ya call you when we are finished. Ya mu ke we, ya re manana. Ya mu ke we. E worry. Okay, ya. Ya mu no, e worry. Okay. Yeah, bye bye. So, who want buy? Now, one don go, one don comot. So, if you want buy, order your own now. Because this one for Africa shop, dem dey tell you, oh, I say 200 euro one on akpa. For Africa shop. So, I want put 20 euro. I don't want they do market if I even do as business. You understand? Go and bring it, let me tie it. The way they tie it in shop, bring that. Why? I want show how they are. No, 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 no. No, go and bring it for me. That sweet thing. The one we used to do bread, bread sweet thing. Make I show them. The one wey they will tell you 10 euro. Make we tie one, make see how many wey go come out for this one. So this one now, 100 euro is very cheap. If to say me see and buy for person 100 euro for you, maybe I for no order for far. But it's okay because this life, here, here, hari ye, ye me. You understand? Now small, small, now they put for something. You understand? So I dey do am for my fans. So if you want, just carry. I fit order another new set because I surprise say e just quick come. E just quick come like this, eh? The thing shock me say, ah, e quick come. I don't know say e go quick come like this, so. So na be the thing. And this stockfish, Orienriengbe. Now where dem for dey do am for Italy, Napoli, Italy. Ah, I too love Napoli, oh. The last time wey I still go Napoli, na there I for dey buy my gold. So I see back come. So make I show you the one wey dem dey tie for Africa shop. Wey go be say dem go tie am 10 euro. Oh, e no go reach like this, oh, but I wan just show now. Dem say 10 euro, e no dey reach like this. Me I still join am. See am, this one na 10 euro. Mo see how many wey go come out inside. Mo see how many. So if you come buy for this one now, when you go no save, and e go last you if you be the person wey no dey cook all the time. E fit last you 2 years, 3 years. The one wey me buy last, wey I buy five packets, e take many years before e finish. I just have to go put am inside freezer. Now I go wire am when you wait freezer. You understand? Let me say this one now wey I dey tie na 10 euro. 10 euro because I tell you no even dey many reach like this. Because me still dey buy for people hand. E get one lady wey still sell for me that day. Wey I buy last, I can't even dey happy say I follow am buy sef. Ina be agogo we dey go there. Una know, I follow am buy three 30 euro, the one wey tie already, three 30 euro. Eh? Unless you want to hang here, ye ba wari, ye ba, ya wari, ye mi ye gbe, eh? Èmi rọ̀ para gbọ̀nà. Let us, I just want to explain it for you. The one wey not too many, I go add join am so that una know say this is very cheap for 100 euro. Let us say na 10, 10 euro. I will take the tire. Even if e many, wey I pack inside, e no matter. Even if e many, wey I pack inside. So I wan use am take explain. Because you know, see this kind one buy for Africa shop for 10 euro. Umekpo na dem Africa shop be 10 euro. So I just dey make crystals for you. Make I add join this one. So make I make am big, big. So make you see the difference. Mo na me share the video. Wala wo wo. Agumega video now. Agumega, eh. Make una me carry the video. I want tie am big big. If I even carry am go church sef, maybe I fit still tie one go church. Carry am come and give dem say 10, 10 euro. Everything ya rush, eh, Nigeria. Nigeria people, dem dey chop better food o. See am, 10, 10 euro. If I carry this one, tie am go our church. Everything ya rush, eh. Mo na see, you go even sell am reach 200 euro sef. But na 100 euro now I want to sell, 100 euro. Igwa lo pe, what tell me? Igwa lo pe. Igwa lo pe, what? Mona, share the video. Put music, sorry. Put music. I wan tie am. Make we see how many wey wan come out inside. Ma give no no. Osa erunre o. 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 Share the video. Wahala kebi normal. Wahala kebi normal. 10 10 euro now they tie am so. 10 euro, 10 euro. Ẹ ó yọ mí o. Ìfẹ́ máa gbọ́n. Osa wey me o. 10 10 euro, 10 10 euro. We wan see how many wey we wan tie. Osa erunre o. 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 10 10 euro now they tie this one, 10 10 euro. So if you no fit buy the full bag, come buy this one, 10 euro. Well, no, no, na dem Africa shop e be 10 euro. You no even see am buy for anywhere for 10 euro. So 10 10 euro for this one now. I will tie am, carry go church, go sell am. Money. I will carry am come church o. I go there. 10 10 euro. Somebody dey ring bell, go and check it down. Before you reach there, na the person dey go. Ebo go go. Who is that? One dollar. Why you bring the bread? Uwa erume o. Ew! Where is go? So mo count how many. Mo count how many I don tie. See, one, 10 euro, very much o. 10 euro, 20 euro, 30 euro, 40 euro, 50 euro, 60 euro, 70 euro, 80 euro, 90 euro. I don tie 90 euro. See the one wey still remain o. Mona, see the one wey dem dey tie. So this one supposed to be 120, but I'll give for 100 euro. So we don tie 90 euro now. We don tie 90 euro. And this one wey I tie, so you no see am for Africa shop for that price. Omi of Africa shop. Imayi ode. This plenty one wey I dey pack put so, Africa shop iwe mion. Iye vio oye zene 10 euro. When I buy 2,000 for Africa shop now, say imeme o. Change the music for me now. So this one na the 100 euro. 100 euro. Then you still get this one. And I tie am big big. Go see how many wey go come out. This one wey I tie, so I go put am for boot. Yeah, here we church here this Sunday. Yeah, here we church here this Sunday. Then me go carry one. Let's say somebody call, I'll give the person. Well, no work for him, man. No way. No way, Rosa, oh, yeah. And this one wey I buy, so na good pass. You no need to come dey cut am again. No be that one wey dem never cut. This one I just make you just use am direct. This one na one. I no wan add am join that one. One. Because 100 euro na dey there so. Destiny can come. You can never. 10, 10 euro. That be this one. 10, 10 euro. Yeah. No way. I do am big big o. If you buy your, you fit do your own smaller, but I just pack am put. Ime wa pack your, you see am 10 euro. You know this one now, maybe you fit see am for another place 20 euro, but na 10 euro now I take pack am. I just pack am for 10, 10 euro. So, I hear 10 euro. I can ship to Munich now, no be post. Na post. Na post, na I fit ship to Munich, I fit post, no be ship. See am. I come, the one wey, this one, so see am. 60 euro, 60 euro na you gain. If you buy am for my hand, 100 euro, you wan resell am again, you get 60 euro. See am, 60 euro, 10, 10 euro. And they go rush am o. If they say, you say 10 euro for this many one, they go rush am. So, you will still get 60 euro on top if you want, unless say you want go over tire small small, you go come be over again, and over again not good for something. So if you carry this one na 100 euro, you come retire, you want sell, and you still get 60 euro. But if you want still tire small pass this one, you fit still sell am reach 200. As in, you tell am, you do am small small pass this one. See am, see am, very big, 10 euro. So everything wey I tie na e come be 160 euro. Na so I wan take sell this one, 10, 10 euro. Megwa we na jurenji. So the one wey I tie now na 160. Na 160. Na 160 now I take tie am. So 160 oh, na I dey there now. Na see am. So na 160. That is 16. Now I tie that one. 10, 10 euro. So this one now, 100 euro. 100 euro. Normally, it's supposed to be 20 euro, but I don't want sell am like that. If I order 10 kilo, I get 20 euro. Na still something. So that e go just dey comot like that. So if you need am, one person don carry one now, e remain one. Then this one wey I tie here so, na this one I want for sell. I will sell this one for church, 10, 10 euro. 10, 10 euro is very big. So, I say make I just tie am, make I show una how e be. So, na e be this one. I hope say una enjoy the video. If you know say you need, inbox me, "Mama, can you ship to Mushin?" Yes, na Deutschland na. Na post. Our poster go come meet you. Na posting things na. Na posting things. I go post am come. You need 50 euro. Okay, if you need 50 euro, no problem. Take my number for Facebook. Contact me, make I for post am for you. So I just pack am. The one wey me tie for 10, 10 euro so, eh? Some people, they go fit sell am. This one wey me tie for 10, 10 euro so, some people fit sell am 20 euro. Now, I know say some people sabi dey put money for something. E get the day wey I go Africa shop, I go buy, say no, I no buy again. Till my husband friend now come still help us buy come again. You understand? I first still follow one lady still buy, wey still go buy for Italy. E come still sell for me. As e take sell am, tie am so 10, 10 euro, I come buy three, 30 euro. E no even many reach like this, but me just pack am. Me just pack am because I want say if anybody buy am, e go like am. E go dey ask say, "Mama Purity, when you wan get again? When you wan get again?" E too cheap. So na so me take dey do my life. I tie one packet for 160 now. Normally, no be so. The one wey me tie, 10, 10 euro, some people sell am 20 euro. Because the one wey me buy for one woman hand, e no many reach the one wey me tie. Na times two of my own, but I need that e cheap pass Africa shop o. So na I make am come buy am. You need my number, make I put my number. Give me phone. Give me my phone, make I pin my number. This one. And then if I carry this one go church on Sunday, no come back to us because e cheap well well. They go rush am. This 10, 10 euro own wey I tie so, they go rush am. So if I sell am, I see say people like am, they dey buy am, I dey order more. If people no like am, I order for myself because my husband like better food, my children like better food, so they dey like stockfish well well. So make I put my number, my WhatsApp number, in case if you need am. If you need am, make I put am. Because we too like stockfish o. Eh? Too like stockfish. If you dey cook, if you put am, go and bring my wallet. Bring Papa card. Let me snap it to somebody before I forget. Somebody need my bank card. So that I'll go and post her for her tomorrow. Wa be mo ye carton be post again. Because if you get this one now, you get 100 euro. Now cheap article, e dey run belle be that. Now 160 now tie for inside. Very bad. I pack and put o. I no pack am small small. So make I put my number. Who need my number so that make e contact me. That 10 10 euro, you fit still buy for that one. You fit still buy for that 10 10 euro. No, Papa card so that I will send it. Should I put my wallet now? Sorry, check. I don't know if it's with Papa phone. I don't know. I don't know. So let me drop my number here. Please, my people, una share am. Come carry, what if you not carry? So that I'll go. Then make I drop my number. I think if you dey look for this stockfish, you even go Africa shop, you no go see. And I know say we wey dey like to dey cook better food. Not be everybody. Some people get money, fear not dey let them shop am. Our live I no do. If I know any be wale. If person eat your food, you go wan come chop again. Person eat your food, oh no do take be do it. I no can remember again whether na my number is correct. See, this number is correct now. Let me see. Let me see. It's not correct. Which number is that? The one that I'm using for Facebook. Can you call it for me? 01521. Wait. 067. Wait, 0, not that one. Which one? The other one. 01521. 4, wait, +49. That number not correct. This one not correct. 5 not supposed to be here again. May I delete am? May I write the number again? May I delete and write the number? 011521. 61. 61. 53. 53. 68. 689. 9. Now the number correct. So who need the number? I don put the number now. If na the 10 10 euro you want, you talk say na the 10 10 euro. If na the 100 euro you want, you tell me. If you not dey ground, na if you order am again. You understand? If you order am again for you. So na it be the thing. Because na 10 10 euro na remain now. Me go carry one of this 100 euro. Make I fit keep for myself first. So they don buy one. But if you need, you call me 3 days, e go come. So I go order for you. If you need. So my number dey there. If you want the 10 10 euro one, you go still let me know. So anyone wey you want, let me know. Because the way I take tie am now, nobody go tie am like me. I just want, you know, because stockfish not be my business. Now, I know say my business na jewelries, but as e just still be like this, you know, businesswoman na businesswoman, market woman na market woman. So I want you do am sharp sharp. As Igbo people take dey run their thing, so now I want you still take run am. Igbo people, they no dey put big money for something. They just do am. Give me water to drink, my throat is dry. So my people, I dey wait for una, una carry the number so that make I for, so na the big one be this. The big one be this 100 euro. Then na the 10 10 euro one be this. The 10 10 euro one be this. Make I show una the 10 10 euro one. Na the 10 10 euro one be this. Yeah. 10 euro, very big. I don't want tie am big big like this. So 10 10 euro. If you buy two like this, you sell three like this, 30 euro, very much. So na it be this. I don tie am. Make I drink water. Make I wait for like 5 minutes. If I wait 5 minutes, una don take my number, una don send me inbox message, then I off the live video. I wan go cook. I don bring out. I'll still video myself if I dey cook. Because this my house, we dey eat better food. But my husband dey work. Me, I be supportive housewife. So if we dey cook, we dey do anything, we no dey look money because before we go save, say we wan go do build house for Africa, we first eat first. And one wey remain, some people no know that one. Na the one wey remain, I will take go build house for Africa. You understand? So some people don't know that one, but it's better you know that one than you go pack all the money they keep at the end of the day. May God give us long life. Osalobua na iwe, oge we mana ito, ere do yari go we nu suffer, you know they eat. My number is there. The number is not going. My number is there. I put my number there. My number is going. Look, the number is going. Call the number again. It's correct. I put 5 again inside though. Ah, it's not correct. Not that one, not that one. Not the one with the 5. Oh, I go print the wrong one. Not that one. See, the one with the 6. Now the one with the 6, now you go call. The one where you call not correct. The one with the 6. Even the number dey my Facebook page sef. The one with the 6. Oh, thank you so much, my lady. I don pin am. Promise Charles don write am there. Na my number be that one. The other one wey I write just now not correct. Purity. That number not correct. Na now I pin the right number there. So call. Thank you so much, Promise. I don pin your number. So this Promise number very correct. So I don pin am now. So make una call o. If una no still call, no problem. We don rush this one. This one no reach. Many people dey look for stockfish wey cheap like this. They no see. So I just want to carry am come my Facebook page. Wey no know say they will get am cheaper. Make dem for see say it's cheap. You understand? So na be the thing. Make I wait 5 more minutes. I need to go kitchen, go cook. I need to go kitchen, go cook. So na be this. So my people, carry this one, put it in back on. Back on it. Insure all of them too. Not back on it. Why? Nothing to be smelling inside the house. To kill her direct. Okay. Take it to kill her. Put everything there and take it to kill her. It's more better. Not inside the parlor or the bathroom. Take your key. Take care and take it to kill her. So my people, na so a stockfish be. Stockfish dey smell well well, but even if e dey smell, if you don boil am with hot water, you don use am take cook, e dey sweet well well. Hello. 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 Good afternoon, my sister. You dey watch me? Don't let these things lost. This one you are doing like this is Okay, you need 60 euro. Okay, now make I send you my account number now. Make you put am with posting o. Where you dey stay? You dey France, eh? You then to post am to you for France, maybe normal posting 10 euro. If you want quick posting, 20 euro. Eh? Normal posting without secret number, 10 euro. Then with secret, with number, 20 euro. You no dey post before? Eh? You must post something. If you buy am, you must post. I must post am come for you now. Wait. I say, ask anybody now, even as una post for that side, normal posting na 10 euro. Then why, if you want make it be Einschreiben, as in, so sign am before they give you. All of them dey come. Then that one na 20 euro. The normal post is 10 euro. People, I dey live video now, people dey listen to me. They know. If you still get luck, if you still come 3 days or 1 week, because this one no be coronavirus time again, wey things dey take for road. Okay, I go send am. Make you add me for WhatsApp now. Because na normal call. E dey WhatsApp. Add me for WhatsApp. Okay, now thank you. All right. So add me for WhatsApp. So make I send, give me paper card, let me snap it so that I will send the card for the people wey be say they want am. E go soon finish. That people don dey call put o. That be say I quick order new one. Eh? The phone is the card now is you. Let me check my wallet. I don't think it's with me. Check your wallet before. Tell Papa to give me. It's not with me. Which one are you using? Let me send it to your phone. Your own. I'm using that phone for hookup now. You have the number now. The other one, not my private number. It's small phone. Okay, somebody say I need 30 euro own, no problem. Okay. Somebody just write me, I need 30 euro. I will send the account number. If I see the money, then I will post am. Come give you. Within Germany, to post for you within Germany is 5 euro. If you dey stay Germany, 5 euro, I go post am come for you. Or if you still want Einschreiben, 7 euro. Within Germany, 7 euro for Einschreiben. The normal posting na still 5 euro. Give me the card now. You don send am come this phone. So anybody wey contact, na be say e go don, the crayfish don finish be that. Na be say I go keep my own. I must keep my own because my children don dey ask. Na only two I'll sell inside there. Maybe next week I go order another one. I see your write up. I see your write up. No, which one is this one? This one. I don't get this one. Give me your card now, just snap am now. Make I send am for them. So anybody wey I see money, then I go post to you. So please, how much? This one, e come with, this one, e come with 80 euro, but I dey sell am for 100 euro. Then this one, see am, 10 euro. Very much big. For African shop, this one na 20 euro. This one na 20, but 10 euro. I no wan put money. You see how many 10 euro for this one? 10. Give me the card, make I just snap am. The number be this now. That, be like say na that one. So I wan send am. Two people don write me now. Abi three people. Two people don write me now. So I go send am now. Give una. Favor be still call me now now. Okay, Favor. Na yesterday I call Favor back. Because if I no send am, I go forget. So if you know say you need am now, abeg, make you contact me. So that I go just do am. Even if e no dey, I fit order for you next week. This one. Go, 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 bring me. So, no. Na that one, na you show me that one now. This one, na this one, na send am to this one. Send am now. You enter inside that one. This one. So I don send am, so I don send am to my lady wey first just call. So the people wey write me, I don send am to una. People wey write me, I don send am to una. Then, so this one, account number, okay, make I send am to you. You want 30 euro. Okay, make I send. I don send am to two people now. Which other person again? That lady wey call me just now for France. Call back again o, no be say you come call me now, you say I no come answer you. So I don send the card number give una. So anybody wey need am, I don send am now. I just dey send am. I dey send am o. Okay, say 50 euro. Okay. Hello, my sister. Hello. Hello? Good afternoon. Yeah, I don add you for WhatsApp. Okay, now. Good afternoon. Now you call me yours now. Yeah, for France. Okay, for France. I don send you good morning, sir, so that make you know. Okay, now make I send you the card now then. Thank you. Okay, I send that. Okay, now. Thank you. So, France. Mona, let me share this video. People wey dey talk say Esther no do saga and do business, no do saga. If na the patronize person, person go do saga, no na. You understand? So I don send am. I don send am. Okay, I will write it when I make the transfer. Okay then, no problem. So as I just take dey see, una just send me una address, then I go post am. So no shaking, my lovely people. I wan go cook. I need to go and cook. Yeah, leave, right? Today na weekend. My number dey there. My number dey there. I don send my account number. Okay, send me your account number. I don send am already. Christy, I don send my account number. So people wey need my account number, I don send am. So I don send am to you, Best Talk Show. I don send am to you with posting money. So I don send am. So anyone wey remain, we carry go church. So my people, see you guys in my kitchen. I'll come back later because I wan go cook, yeah? Bye bye, guys. Love you. Love you, love you, love you. Mwah. Bye.